Okey. Ustaz suka jawab dulu pertanyaan dalam WhatsApp. Ada dua saja. Cuma barangkali kita perlu mendapat pencerahan bersama. Ustaz katakan kepada yang bertanya, boleh tak Ustaz jawab dalam online secara live? Sebab bila pertanyaan WhatsApp tidak dijawab terlalu panjang, takut tidak sempurna. Itu sebabnya Ustaz jawab secara online. Pertama sekali, sungguh banyak akhir-akhir ini orang tanya tentang selawat tafrijiyah. Selawat tafrijiyah. Selawat tafrijiyah yang bunyinya macam ini. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa taqdi bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Supaya kita faham, bagus juga kalau Ustaz terjemahkan. Bagus juga kalau Ustaz terjemahkan. Allahumma, ya Allah, salli salatan kamilatan. Limpahkanlah salawat yang sempurna. Wasallim salaman taman. Dan curahkanlah salam kesejahteraan yang penuh. Ala Sayyidina Muhammad. Kepada junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebab beliau, semua kesulitan dapat dipecahkan. Semua kesusahan dapat dilenyapkan. Semua keperluan dapat dipenuhi. Dan semua yang didambakan, yang diimpikan, serta husnul khatimah dapat diraih atau diperolehi. Dan berkat dirinya Nabi Muhammad yang mulia, hujan pun turun. Dan semoga terlimpahlah kepada keluarganya juga serta para sahabatnya di setiap detik dan hembusan nafas sebanyak bilangan semua yang diketahui oleh engkau. Jelas dari ayat ini, jelas daripada salawat ini, kita minta agar Allah beri salawat, rahmat, kesejahteraan kepada baginda dengan salawat yang sempurna. Begitu juga salim salaman taman, keselamatan yang menyeluruh dan sempurna kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Setakat itu tak salah. Yang menjadi pertikaian para ulama sambungannya. Berilah ya Rasulullah, berilah ya Allah salawat yang sempurna, keselamatan yang sempurna kepada Nabi kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bagaimana, yang dengan beliau semua kesulitan dapat terpecahkan, yang dengan beliau semua kesusahan dapat dilenyapkan, yang dengan beliau segala keperluan dan hajat dapat dipenuhi, dan semua yang diharapkan dan husnul khatimah dapat diperolehi dengan beliau. Pertama, jawaban Ustaz, salawat ini bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini hanya karangan susunan para ulama zaman silam.
Apa yang Ustaz ingin katakan? Bukan tidak boleh salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikut karangan para ulama. Seperti yang Ustaz masih ingat lagi apa yang Ustaz tanya pada guru Ustaz ketika belajar di Madinah dulu. Yaitu tentang selawat munjiah. Bukan tafrijiyah, munjiah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il hajat wa tutahhiruna min jami'is sayyi'at wa tutahhiruna biha min jami'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il hajat wa tutahhiruna min jami'is sayyi'at. Hingga akhir. Panjang salawatnya. Kata Tuan Syekh tersebut yang pernah menjadi mufti Arab Saudi, Syekh Abdul Aziz bin Baz. Hadis tersebut atau selawat tersebut adalah dibolehkan. Apa sebab dibolehkan? Ya Allah, berilah selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengan berkat selawat kepadanya terpenuhilah segala hajat kami. Terhapuslah segala dosa-dosa kami. Karena di dalam hadis tersebut, di dalam selawat tersebut, tunjina biha min jamil hajat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil hajat. Wa tutahhiruna min jami'i sayyi'at. Di sana digunakan biha. Ya Allah, berilah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selawat. Yang dengan selawat itu terkabullah segala hajat kami. Terhapuslah segala dosa kami. Dengan berkat selawat itu, biha dalam bahasa Arab kepada muannas. Muannas ini biha, bi dengannya. Biha, bi dengan ha itu muannas. Muannas ini dia merujuk kepada selawat. Sebab selawat itu adalah muannas. Feminin. Bukan bihi. Tapi biha. Semua kita tahu dalam ilmu akidah ada tawasul. Kita boleh bertawasul kepada Allah dengan menyebut nama-nama Allah, sifat-sifat Allah dan amal saleh kita. Ya Allah, berkat ihsanku kepada ibu bapakku, berkat istiqamahku, salat, tahajud dan witir, berkat istiqamahku, puasa Senin Kamis. Selamatkanlah suamiku yang dalam perjalanan, luluskanlah ujian anakku sehingga mendapat hasil yang cemerlang. Boleh. Itu namanya bertawasul kepada Allah melalui amal ibadat. Termasuklah selawat itu adalah amal ibadat yang dipertikaikan oleh para ulama bila kepada diri Rasulullah, bukan kepada selawat kita kepada Rasulullah. Itu sebabnya karena di dalam selawat tafrijiyah tadi digunakan istilah bukan biha, bukan dengan selawat itu, maka terhapuslah segala dosa. Bukanlah dengan selawat itu
akhirnya kita mendapat apa yang kita hajatkan, bukan biha tapi bihi. Ini penjelasan para ulama akidah bila kepada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan tak boleh. Lebih-lebih lagi setelah baginda wafat. Ini dikuatkan lagi oleh perbuatan Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu yang sangat mantap ilmunya. Peristiwa apa Ustaz? Ketika Madinah dilanda kemarau panjang. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah wafat. Lalu beliau datangi uncle-nya Rasul, Abbas. Apa kata Umar? Wahai Abbas, ketika Madinah dilanda panjang dulu, kemarau panjang, Baginda sedang hadir. Baginda masih hidup. Aku datangi Baginda, mohon agar Baginda bertawasul dengan Baginda supaya Baginda doa, kami buat salat sunat istisqa, hujan pun turun. Terpenuhi hajat kami. Nah sekarang Baginda telah wafat. Engkau uncle-nya, tolong doakan untuk kami. Lalu Abbas pun berdoa, tak lama kemudian datanglah awan hitam dan turun hujan menimpa Madinah. Ini perbuatan Umar. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Mengapa Umar tidak datang ke kuburan Nabi? Mengapa Umar tidak bertawasul pada diri Nabi setelah baginda wafat? Tapi bertawasul melalui doa Ibnu Abbas, uncle Rasul yang masih hidup. Ini semuanya hujah-hujah yang mengatakan kita tidak sewajarnya setelah baginda wafat lalu bertawasul dengan diri baginda. Tapi dengan selawat itu boleh. Sebab selawat adalah ibadat. Dan bertawasul kepada ibadat agar hajat kita dikabulkan adalah boleh. Confirm boleh. Itu sebabnya Ustaz bandingkan kalau selawat munjiah tadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il hajat wa tutahhiruna min jami'is sayyi'at. Ya Allah, berilah selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengan berkat selawat kepadanya itu engkau kabulkanlah hajat kami, engkau hapuskanlah dosa-dosa kami. Itu boleh biha, tapi di sini digunakan bihi, maknanya kepada diri Nabi Muhammad. Seolah-olah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ulama berbeza pendapat. Kalau kepada Ustaz ditanya, Ustaz lebih tenang kalau kita tidak amalkan selawat tersebut. Selain ianya tidak datang dari Nabi, lalu kita bertawasul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah baginda wafat, dalam ilmu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang cenderung kepada cara salafus salih, tidak sepatutnya kita lakukan. Wallahu a'lam. Walaupun Ustaz tahu salawat tafrijiyah ni dijadikan sebagai lagu ini, disitulah bezanya bila kita belajar akidah dengan orang yang tidak belajar akidah. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang kedua. Malaikat penghitung tetesan hujan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadis ini atau riwayat ini sangat panjang. Sangat panjang. Ustaz ringkaskan saja. Pertanyaannya, Ustaz, kisah tentang malaikat yang menghitung titisan hujan ini sahih atau bagaimana? Sebelum kami share kepada kawan-kawan yang lain dalam grup. Ustaz telah mendapat jawabannya.
Cerita itu ada kaitannya dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bunyinya macam ini. Yang bunyinya macam ini. Panjang. Ustaz jawab saja secara ringkas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bercakap dengan malaikat Jibril ketika Isra dan Mi'raj. Malaikat kata, aku telah diberi oleh Allah kuasa untuk mengetahui berapa banyak tetesan air hujan dari langit. Malaikat tersebut digambarkan oleh Nabi. Kononnya mempunyai 1000 tangan. 1000 tangan. Dan setiap tangan pula ada 1000 jari. 1000 jari. Malaikat tersebut mempunyai 1000 tangan. Setiap tangan pula ada 1000 jari. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya, hebat sungguh kamu dapat mengetahui sebanyak tetesan hujan ini selama ini? Ya, demikianlah aku diberi oleh Allah kuasa pengetahuan tentang itu. Akhir sekali dalam hadis itu dikatakan, yang aku tidak mampu hitung, hai Muhammad, satu saja. Segala-galanya aku boleh hitung. Hatta berapa tetes air hujan yang turun ke bumi, ke laut, aku tahu. Kecuali satu saja yang aku tidak boleh hitung. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teruja ingin tahu, apa itu wahai malaikat? Yang aku tidak mampu hitung ialah apabila umatmu berselawat kepadamu, berapa ganjaran yang dia bakal terima daripada Allah. Yang itu aku tak mampu hitung. Yang itu tu berapa banyak ganjaran yang bakal dia terima dari sisi Allah, pahalanya, yang itu aku tak mampu hitung. Hebat. Fadilat salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hebat. Tapi jangan lekas gembira. Hadis ini maudhu', palsu. Hadis ini terdapat dalam kitab-kitab Syiah. Disebut kitab-kitab Syiah itu kitab yang mana satu? Disebut oleh pengarang yang menjawab tentang hadis tersebut. Kitab-kitab Syiah yang mana satu? Disebut dengan jelas. Antara lain, yang pertama sekali, hadis ini palsu dan tidak ada di dalam kitab-kitab hadis yang disusun oleh ulama ahli sunnah wal jamaah, seperti kitab Sahih Bukhari tak ada, Muslim tak ada, Sunan Abu Daud tidak ada, Sunan An-Nasai tidak ada, Sunan Tirmizi tak ada, Ibnu Majah juga tidak ada. Yang kedua, hadis ini hadis palsu, disebut dalam kitab-kitab hadis karya tokoh-tokoh pendeta Syiah, ulama Syiah, Rafidah, yang tanpa menyebutkan sanadnya, tanpa menyebut sanadnya, sandarannya
juga disebut di dalam kitab Syiah dalam internet, antara lain kitab Mustadrak Al-Wasail karya An-Nuri At-Tabrusi Ar-Rafidi. Cetakan yang kedua. Yang kedua, Manazilul Akhiratu wal Mutalibul Fakhiratu karya Abbas Al-Qumi. Al-Qumi, Qom, Iran, Ar-Rafidi. Cetakan Muassasah An-Nasr Al-Islami. Banyak. Hadis itu hadis palsu yang datang dari Syiah. Semua kita tahu dalam sejarah yang mula-mula buat Maulidir Rasul ini, besar-besaran ini, Syiah Fatimiyah yang datang, yang berada di Mesir waktu itu. Kita pun ikut-ikutan saja. Inilah karena kurang baca, kurang dengar, akhirnya kita terikut-ikut. Padahal yang kita ikut itu rupanya Syiah. Na'udzubillah min dzalik. Cukuplah dua soalan itu yang Ustaz kira sangat mustahak untuk dijelaskan sebab dia ada kaitan dengan akidah. Pertama, salawat tafrijiyah. Ustaz tidak recommend atas sebab-sebab tadi. Yang kedua, tentang malaikat tak mampu menghitung betapa besarnya ganjaran orang yang bersalawat ke atas Nabi. Kita tak nafikan ya, salawat itu besar ganjarannya. Hadis sahih antara lain, siapa bersalawat kepadaku 1 kali, kata Nabi, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Yes, itu sahih. Tapi sampai mengatakan malaikat sampai tidak dapat menghitung berapa besarnya ganjaran yang bakal diterima oleh orang yang bersalawat ke atas Nabi. Padahal malaikat mampu menghitung jumlah tetesan air yang jatuh ke bumi atau ke lautan. Hadis itu palsu, lagi-lagi Syiah. Na'udzubillah min dzalik. Okey, Ustaz cuba jawab semampu yang boleh 6 pertanyaan berikut. Bagaimana jika seseorang telah terkena sihir, Ustaz, untuk mengatasinya? Ustaz jawab ringkas saja sebab pelajaran akan datang akan membahas. Merawat sesuatu ada 2 cara. Pertama, rawatan sebelum kena sihir. Yang kedua, rawatan setelah kena sihir. Mana yang lebih baik? Merawat sebelum kena sihir. Itu sebabnya ada istilah prevention is better than cure. Orang Arab kata al-wiqayah khairum minal ilaj. Menjaga diri, memelihara diri adalah lebih baik daripada mengobati bila dah sakit. Secara ringkas saja Ustaz nak sebut, baca 3 qul sebelum tidur. Baca ayatul kursi. Baca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Sebab kata Nabi, siapa membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada waktu malam, maka memadailah baginya untuk mendapat perlindungan daripada Allah. Minta maaf, Ustaz akan jawab minggu hadapan lebih sempurna. Yang kedua, Assalamualaikum Pak Ustaz. Adakah dengan menggantung frame ayat-ayat suci Al-Quran di rumah atau berharap memperoleh perlindungan daripada gangguan makhluk halus dibolehkan dan tidak melanggar larangan Islam? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Semua kita tahu ayat Quran adalah syifa. Ayat Quran juga adalah pelindung daripada gangguan. Tapi yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila ayat Quran itu dibaca, bukan dibaca, bukan digantung, bukan ditulis, tapi dibaca. Itu sebabnya Nabi berpesan, siapa yang baca 3 qul sebelum dia tidur,
dia akan dilindungi oleh Allah dari gangguan syaitan. Barang siapa yang membaca Ayatul Kursi sebelum dia tidur, dia akan mendapat protection, perlindungan daripada Allah sampai dia bangun. Semuanya baca, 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 bukan gantung. Nabi SAW bersabda, Zainu buyutakum bitilawatil Quran. Hiasilah rumahmu dengan tilawah Al-Quran. Bukan dengan menggantung Al-Quran. Namun demikian, tidak ada salahnya menggantung ayat-ayat Quran. 3 qul, Ayatul Kursi, ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Tidak ada salahnya berbanding yang kita gantung itu gambar yang bukan-bukan. Tapi jangan punya anggapan dengan menggantung itu rumah kita akan dapat protection daripada Allah. Itu dah salah. Wallahu a'lam. Mohon pencerahan Pak Ustaz tentang turunnya ayat 284-286 surat Al-Baqarah. Terima kasih Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, Ustaz ada sebut ketika Ustaz membahas tentang tafsir surah Al-Fatihah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh malaikat Jibril untuk menyampaikan wahyu. Tiba-tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendengar gemuruh di langit. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ya Jibril, bunyi apakah di langit itu?" Jibril menjawab, bunyi gemuruh di langit itu adalah bunyi pintu langit dibuka. Pintu langit dibuka oleh Allah karena ingin menurunkan 2 cahaya. Nurain, 2 cahaya. Dua cahaya apa, kata Nabi? Jawab Jibril, 2 cahaya itu adalah pertama surat Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladdallin. Dan cahaya yang kedua ialah 3 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Yang Ustaz ingat itu 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Bunyi tersebut adalah bunyi pintu langit dibuka oleh Allah untuk menurunkan 2 cahaya. Cahaya yang pertama turunnya surat Al-Fatihah. Yang kedua, cahaya yang kedua, 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Yang menunjukkan bahawa ayat-ayat tersebut Al-Fatihah ke dari ayat 1 hingga 7, 2 ayat terakhir ke sangat powerful. Oleh sebab itu kembali kepada apa yang ditanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang kelebihan 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Apa kata Nabi? Man qara'a ayataini min suratil Baqarah fi lailatin kafata.
Siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada waktu malam, fi lailatin, kafata, memadailah baginya untuk mendapat perlindungan Allah. 2 ayat terakhir itu adalah bermula dari amanar rasul bima unzila ilaihi mir rabbi wal mu'minuna kullun amana billah. Kemudian sambung dengan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha sampai wansurna 'alal qaumil kafirin. Yes, Ustaz hanya dapat jawab itu saja kehebatan 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Wallahu a'lam. Yang keempat, Abu Afiq. Assalamualaikum Pak Ustaz. Bagaimana pula dengan mereka yang mempelajari ilmu magic untuk disajikan di khalayak ramai atas alasan menyajikan hiburan? Bagaimana pula dengan mereka yang menontonnya? Jazakallahu khair. Ustaz cenderung kepada ilmu-ilmu magic ini haram dipelajari. Sebab dia termasuk, kalau tidak sihir hakiki, adalah sihir khayali. Ada pula hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sekedar nak menghibur, membuat orang jadi ketawa. Itu dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi pernah bersabda, kita dilarang terlalu banyak ketawa. Ketawa sekedarnya tak mengapa. Tapi terlalu banyak ketawa, dari Sa'id Al-Khudri, Nabi bersabda. Apa kata Nabi? La tuksirid dhahik, fa inna kasratad dhahik tumitul qalb. Jangan kamu banyak ketawa, sebab banyak ketawa mematikan hati. Nah, sekarang kita tidak buat orang jadi ketawa. Jadi ringkasnya, sama ada mempelajari ilmu hipnotis, mungkin setengah orang gunakan istilah itu, magic, menghibur. Bagi Ustaz, mempelajari ilmu itu adalah haram, dan orang yang menonton pula syekh. Paling kurang hukumnya syubhat. Na'udzubillah min dzalik. Itu pandangan Ustaz. Ummu Khadijah. Assalamualaikum Ustaz. Apakah tujuan dan dugaan apakah Harut dan Marut diturunkan oleh Allah? Apakah yang diajarnya sihir? Jelas di dalam Al-Quran. Kedua-duanya adalah malaikat. Tetapi tidak disenaraikan antara 10 malaikat yang wajib diingat. Betul? Sila baca dalam buku Ustaz Tafsir Al-Furqan jilid 1 ke atau jilid 2. Ustaz bahas dengan panjang lebar. Ada yang mengatakan Harut dan Marut itu malaikat, ada yang mengatakan Harut dan Marut itu adalah manusia. Sebab manusia yang baik juga kadang-kadang dipanggil malaikat juga. Sebagaimana baiknya Nabi Yusuf, sehingga wanita-wanita zaman itu mengatakan dia malaikat. Namun demikian, Ustaz setuju. Ustaz cenderung Harut dan Marut itu adalah malaikat. Itu pendapat yang lebih kuat. Lalu kalau dia malaikat, Ustaz, mengapa dia mengajar? Hadirin dan hadirat, mengapa dia mengajar sihir? Jawabnya macam ini. Mengajar ni ada 2 jenis. Sebagaimana kata Sayyidina Ali. At-ta'limu lid-du'a atau ta'limud du'a atau ta'limul inzar. Ta'limud du'a
kita mengajar supaya orang ikut. Mengajar cara salat yang betul, mengajar cara wuduk yang betul, itu namanya ta'limud doa. Kita mengajar agar orang yang diajar itu follow, ikut. Ada pula kita mengajar supaya dijauhi, berhati-hati, waspada. Itu namanya ta'limun lil inzar. Sebagaimana PDRM berkata, mengumumkan, bila kamu mendapat telefon dari golongan ini, tanya kamu punya account number, jangan dilayan, itu adalah scammer. PDRM juga pernah mengumumkan, bila awak berada di tempat yang agak gelap, lalu dilempar seseorang dengan telur di kaca keretamu, jangan gunakan wiper. Sebab bila kamu gunakan wiper, pancut air pula, akhirnya kamu akan kabur, tak nampak dan kamu berhenti. Dan ketika itulah kamu akan dirompak. Ini namanya ta'lim lil inzar. Malaikat Harut dan Marut adalah malaikat. Kalau sihir itu adalah haram, mengapa mereka ajar, Ustaz? Nah, jawabannya ada dalam ayat 102 Al-Baqarah. Apa kata Harut dan Marut? Fala takfur. Aku ajar ini, tapi ingat, kamu jangan jadi kufur. Itu diingatkan. Ini namanya ta'lim lil inzar. Ta'lim lil inzar. Baik. Kita teruskan